Hello. Wadia kad grandstand. Gala. Okay. Kailangan ano? Isa po ni. Executive building. Andi nani, da onatad ken. High five! High five! High five! Tama, wag ka na nga. Wag ka. Okay, this is the flagpole. No, no. Oh, no, no. Layo! Kuya! Tapos na. Dito nga, kuya. Gang! Sige, payapay kayo sirin. Payapay, payapay. Hey! Babae. Tapan wala may landmark yan, tata, eh. Oo. Di man daw sa mga lata, kien. Man-blurred la. Insan ompawil ed munisipyo, tapanan ta da. Inala mi la ratay kien, atay barbecuean. Oo, nalak, inalak. Original na mo, ah. Oh my God, this is the original Gate of the Masses. Binagbag da la. Oh my God, agko anengneng, agko akin ma-original. Andi, andi, lanta, lanta. Insan ko natin i-focus diman munisipyo.